Sslam ɛlikum, ṣṣbaḥ lxir fell-awen, tteslima fell-awen, sslam d ameqqran. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ la recette n zik n zik, les gâteaux, ad tessewweḍ, ad teqluḍ di lmeqli, di la poêle. D tilawin n zik i tt-id-yesnulfan, mačči d nekk neɣ d tayeḍnin zik zik, parce que zik ulac lfur-agi, ulac akk msakit tesɛiḍ d acu ssnen. Sfabrikin-t-id tilawin weḥd-sent les gâteaux, xeddment-tt i teslit, ẓidet, cebḥet. Ass-agi ad wen-tt-id-ssekneɣ amek ad tt-txedmem. Il n'a pas de lketyal, il n'a pas de simple, tecbeḥ, ẓidet, n zik lḥal. Ihi, bismillah, ad nkumaṣi. 400 grammes la farine, ssafaɣ-tt, atah. Tebɣiḍ ad txedmeḍ lbul ameqqran, xdem a weltma lbul ameqqran, il n'a pas de lmuckil. Casse pas la tête. La farine, après ciṭṭaḥ lmelḥ, atah. Ciṭṭaḥ lmelḥ. Après, regarde sskeṛ, mačči ulac lkas, ulac takast. Yiwet, snat, tlata, parce que tesɛa sskeṛ sufella. Après, ad nkumaṣi timellalin. Xemsa tmellalin, ssardeɣ-tent. Bismillah. Timellalin avec sskeṛ. Taki les gâteaux, tlawin n zik, Allah, Allah. Ur ɣrint walak, selkent ṛṛuḥ-nsent. Xedment lxeffaf i teslit, xedment lemsemen i teslit, xedment lgaṭu, ttcebbiḥent tislit, ssewwayent seksu ɣef yesɣaren, ssewwayent seksu ɣef tasilt n wakal. Akken i selkent ṛṛuḥ-nsent, zemrent i leɛmer-nsent tilawin, vraiment tilawin. Ad teddu teslit, ad tawi kullec. Bismillah, tura aman zzher, ay yessetma. Atah. Tiflut, lmakla. I s-xedmeɣ. Tura ad kemmleɣ la levure. Regarde. Mačči snat, mačči yiwet, mačči rǧu, ad kent-id-ssekneɣ s teflut n lqahwa. Parce que ma txedmemt xilla n yiɣes, ma txedmemt xilla n yiɣes, ur tettcuffu ara. Atah. Ur s-xdimeɣ ara xilla. Tiflut n lqahwa. Bismillah, tura nkumaṣi s ufus, atni ifassen-iw propres. Pas de la bague, pas de, parce que la santé, il n'a pas le prix. Ad tḥerkemt, ad tḥerkemt, arma yefsi sskeṛ-nni. Ma tebɣamt ad txedmemt xilla, ad txedmemt lbul ameqqran, ad txedmemt xilla, pas de lmuckil. Ad teswemt yis lqahwa tameddit, taki laxaṭer ilaq ara tɛeṭṭel xilla. Ad tesweḍ yis ass-a, azekka dayen. Xeddment zik tlawin, ad ččarent aqecwal lgaṭu-yaki, ad arunt am dker uferreḥ, ad ččarent iqecwalen, ad ten-awint akked teslit, ad ferqent, ad swen lqahwa, ulac lfur, ulac les fabriques-yaki, akk lgaṭu-yaki, ulac ččarak, ulac win, ulac wina. Acu yeǧǧan akk ṣṣeḥḥan akk acek-iten d izeggaɣen. Tura nekkni ṣṣeḥḥa ulac, lgaṭu, ččarak, winna, winna. Aql-aɣ nexdem akk d icabcaqen. Bismillah. Tura a yessetma atah ad tḥerrkemt s leɛqel. Ma yelli teqqur, il n'a pas de lmuckil, aru-yas tamellalt. Ilaq ara teqqar. Atah. Ad aruɣ tamellalt parce que teqqur ciṭṭaḥ. La verte déjà, c'est pour ça ṭṭfeɣ-tt. Ad tesmir. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa. Xemsa tfelwin n zzit, d tineggura. Ras ufus wayeḍ-nni. C'est pour ça s-ttekkseɣ la pâte-agi s teflut. Muqlem tura a yessetma, atta la pâte-nni, amek d-tuɣal, acki-tt tuɣal lisse. Hatta, tzemreḍ ad tt-teḥriḍ akka ciṭṭaḥ, mačči d tčarek neɣ lgaṭu n ṭṭabeɛ neɣ quelque chose simple, c'est bien. Hatta tura, ur ttaggad ara s-tiniḍ sxeṣreɣ-tt, ma hatta. Ad teǧǧeɣ tura. Ad testeɛfu kan akka ciṭṭaḥ, dqiqa neɣ snat. Ad d-uɣaleɣ imir-nni ad tt-gezmeɣ. Ma ur tesɛimt ara ṭṭabeɛ, n'a pas de ṭṭabeɛ, n'a pas de lmuckil. Ad tt-teggeḍ, avec lmus, ad tt-tgezmeḍ akken i m-ihwa. Après, ad teww, ad tecbeḥ, ad s-txedmeḍ sskeṛ. Lah, lah, gaṭu temɣarin n zik. Muqlemt tura, ad smireɣ ciṭṭaḥ n zzit, ad tt-dehneɣ a yessetma. Xedmeɣ zzit, dehneɣ, isem-is, anika tt-xedmeɣ anida ad tt-gguɣ akka ɣef, akken ur tettanṭaḍ ara. Muqlemt la pâte, ur teqqur ara, ur tgi ara lqaqet, normal, parce que ad tt-ssewweɣ di la poêle akken ad tgunfli, ad tcuf. Muqlemt tura, ad tt-ɛebbadeɣ avec arulu. Ad tt-gguɣ ciṭṭaḥ s ufus. Tzemremt ad tt-tettimt, pas de lmuckil. Ma ihwa-yakent teggumt-tt s ufus, ur teḥwaǧemt ara arulu. Ma ca Allah, ad txedmemt un bol akka sin lkisan, ad teswemt lqahwa tmeddit n ṣṣbeḥ, ad txeddem xir, Allah ibarek, c'est simple, casse pas la tête, lluz, kawkaw, ma yili. Muqel tura a yessetma, ad kent-id-iniɣ, ma yella ur tesɛimt ara les moules, ṭṭabeɛ, ur ttruẓumt ara aqerru-nkent, gezmemt-tt s lmus akken tessnemt, ad tsekkumt-tt. Mačči ad txemmemt lḥaǧa, ama ad tneẓmemt akka, akka, ça sert à rien. Ad txemmemt lḥaǧa simple, teshel fell-akent. Parce que nekkenti s tilawin, nettruẓu aqerru-nneɣ xilla. Hatta tilawin. Après, ad tt-ssewweɣ, imir ad twalimt. Muqlemt tura a yessetma, atta la pâte-nni kfiɣ-tt, gezmeɣ-tt akk s lmul. Ad tt-ǧǧeɣ ad testeɛfu ciṭṭaḥ, après ad tt-ssewweɣ. Yak nniɣ-akent-id mačči trop ad tt-ɛawdeɣ. Ma yella ur tesɛimt ara lmul, ur ttruẓumt ara aqerru-nkent. Kupimt-tt s lmus, ad tsekkumt-tt, ad tecbeḥ. Ata a yessetma, tout à l'heure ad uɣaleɣ ɣur-kent, ad tt-ssewweɣ, ad kent-id-sekneɣ. Ad tt-xedmeɣ tura, ad tt-ssewweɣ, ata kfiɣ-tt akk testeɛfa. Tura direct lmeqli neɣ la poêle, akken i wen-ihwa. Ur ttkeṭṭiret ara timest, axaṭer ad tgunfli. Azal ciṭṭaḥ, ata. Muqlemt tura, les filles, a tilawin. Atta tura ad tt-ssewweɣ di la poêle, timest ur tessariḥemt ara xilla, parce que xfifet, dqiqa ad teww. Ata, ad tt-id-ttekkseɣ tewwa, muqlemt amek tgunfli. Attention timest, regarde timest a les filles, ata. Parce que ur ttkettiremt ara timest, neɣ mec ad teqqim daxel d tazegzawt. Parce que xfifet xilla. Xedmeɣ-as sskeṛ, ata kfiɣ-tt, tewwa. Ad tt-akk-sekneɣ-akent-tt-id, ncallah ad kent-teɛǧeb. Le goût, ur kent-id-qqareɣ ara, c'est magnifique, il n'a pas de gras, il n'a pas de zzit, c'est bien. Salam, bye bye.